Pokupim jaja. Gdje si kuka? Ne boj se. Odi crna opala. 1, 2, 5 jaja. Evo stavim u džep. 5 jaja. Gdje si Kasandra? Gdje si lepa? Gdje si Mićo? Gdje si? Mama, a tu si? Gdje je Seka? Pa u kokošincu. Jaja, odeš ja. Noćim ja. Još. Dobili ste da jedete. Treba ga prebaciti na prednju kameru. Idem da stavim jaja u karton. Ručkajte dječo. Eto ljudi, vidjeli ste kako to izgleda. Nadam se da ste uživali. Kao i ja. Pa se gledamo. Ćao. Hranim ljudi drugu rogu. Vrata ga zatvorim. Evi moji. Mirni. Nina me luga. Jeda, ajde ručkaj. Ručkaj. Evo moja. A si gladna? Sreća moja mila. Duša moja. Sad idemo na drugu belugu. 1, 2. I to je to. Sad će moja mica da ruča. Da bacim cigaru. Pate. Poslije moram pile da vidim. Peluga, ne grizi. Pelugica, gdje si lepa? Gdje si cica? Evo, ručkaj lepa. Svi ste dobili, sad ćete svi dobiti. Ne lijepo. Zaboravim ne izbiti telefon iz ruke. Gdje si bilo giđa? Tako. Budite smo nahranili.
Sad spi. Eno cisaju. Cisaju moje lepotane. Sad samo da dam. Da dam patama. Patama da dam. Potom ječam. Ječam potopljenu vodu. Stavljam u vodi. Pać. Amo. Tak. Idem da pustim koke. Da vidimo ovamo piliće. Gdje si, mama? Evo, hranim ih. Jesam. Tok. Ajmo lepe. Pop. Ajmo, djevojke. Ajmo. Ručajte. Tok. Ajde, ručajte. Ajde, odite. Ajde, trening. Ajmo, trening. Tok. Njima smo dali. Možeš, mama? Polako. Da vidim pile. Duse. Lepe. Jeste lepe? Vodice imate? Super. Maša, super. Zašto ovo nema sjelice? Izgledala? Udete. Izgledala sjelica. Moram da zamenim sjelicu. Evo smo radili krov. Ja i tata. Krov smo radili, šta smo sredili. Sve pomalo. Zmonterisali ove ćoškove ivice. Samo treba da opajem. Idem da pokupim jaja. Idem da nahranim svinju. Welcome home. Leži Mićo. Leži crno, leži Kasandra. Leži Mićo. Tadić. Cica Mića. Mića. Mića.
Drva smo doterali. Hiç yoga. Hiç yoga. Hı? Hiç. Hı? Hiç yoga. Hiç. Ciò che fa paio. Ciò che fa paio. Fa paio. Hop, samo ne padaj. Ručkajte. Ručkajte, lepi. Ručkajte, beloganeli. Ručkajte. Ručkajte. Ručkajte, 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 ručkajte. Sad će Belugica. Sad će Belugica. Sad će... I od jedan po dva. I onda ima Kalaba i vi možete podvojiti se. Dva. Možete prvo vaše, pa moje, svi svejedno. Mi ćemo zajedno cijela, za dan ćemo ispeći. Ispećemo koga jebe, šta ne žudim. Jel nemoj vas? Ajde. Si sprema, čekaj nisam. Ne piti to reki još jednu. Ručina. Gdje ti stane toliko?